sanz ki o, PUC i dir ki pri ki pe peye pour karbiran pour prodwi elektrisite ki fourni konsomater e osi fer marse bann diferan sistenm delo in kontinyen monte e in ariv en pwen ki i pe bezwen reviz bann tarif e fer konsomater pey en pe plis. Pour elektrisite dabor, logmantasyon dan tarif i par anviron 20%. Konsomater ti pe deza ganny en rediksyon lo premye 300 linite elektrisite ki ti pe servi. Sa ti en rediksyon 30 sou lo premye 200 linite, ki fer ki olye pey 1 roupi 30 sou par linite, dimoun ti pe pey zis 1 roupi. E depi 200 linite ziska 300 linite, dimoun ti pe pey 1 roupi 20 olye 1 roupi 50 ankor, sa rediksyon 30 sou. La, avek sa revizyon, tou sa nepli. Premye 300 linite pou kout 1 roupi 40 sou, ki fer ki ou pey sa 30 sou ki ou ti pe ganny sibvansyonnen e en logmantasyon 10 sou, ki fer 1 roupi 40 par linite. Larezon ki nou'n bezwen, si ou le, reviz nou tarif, se ki akoz PUC, pour apepre en an la, nou pa pe ganny okenn sibvansyon sorti kot gouvernman. E sa rezon ki an Zanvye sa lannen, nou ti fer reviz tarif. E an Out osi, ler ti annan ogmantasyon dan fuel pri, nou ti fer en revizyon ankor dan tarif. E la, kontinyen avek bann ogmantasyon ki nou'n vwar resaman dan pri fuel, materyel e lezot komodite, PUC i napa okenn swa, me pour fer ogmante son tarif, pour asire ki i balans son depans, son reveni avek son depans. Si aprezan nou pran legzanp enn de kont elektrisite e nou vwar ki sa apepre 20% logmantasyon dan tarif, i vedir ki en dimoun ki ti annan 10 anper e ki par mwan i ti pe servi 200 unit elektrisite, ki ti pe pey li 200 roupi, aprezan avek sa logmantasyon i pe pey 280 roupi, en logmantasyon 80 roupi. En lot legzanp, en dimoun ki annan li 30 anper, ankor si ti pe servi 200 linite elektrisite, son bil ti 234 roupi. La, avek sanzman dan tarif, son bil pou ariv 314 roupi, en logmantasyon ankor 80 roupi. E si nou pran en dimoun ki ti annan 60 anper, e li, i ti pe servi 200 unit ankor, e i ti pe pey 335 roupi tou le mwan, la, avek sa nouvo sanzman dan tarif, i pou pey 80 roupi an plis, ki pou fer li 415 roupi. E nouvo tarif i pran lefe le 1 Desanm. E sa konsonmasyon ki ou'n fer pandan en mwan, ki kouver konsonmasyon ki ou'n fer osi an Novanm, i pou ganny bill avek sa nouvo rates ki pou vin an aplikasyon komansman Desanm. Akoz, leksplikasyon pour sa, se ki akoz deza PUC pe aste fuel ki bokou pli ser, i pe prodwi elektrisite pour li delivre konsonmater, vedir PUC pe sibir sa kou deza. Alor, i esansyel pour PUC kapab rekouver son bann depans ki'n fer lo fuel e lezot ankor ki'n ogmante, ki i konmans sarz sa nouvo tarif imedyatman komansman 1 Desanm. Pa'n posib pour PUC kapab donn lenformasyon lo sa nouvo tarif ki pe vin an aplikasyon en pe pli boner ki sa. Larezon se parski fuel son pri i pe sanze ase frekaman. Sa mwan menm la, in annan apepre kat ogmantasyon. E i pa posib pour PUC kapab determine, kapab kalkile egzakteman ki pou son kou prodiksyon pour mwan Novanm, pour nou kapab pas sa lenformasyon konsonmater pour zot ganny bill an Desanm. Msye Morin, ki arive akoz letan ti fer sa revizyon la avan sa discount? Apre gouvernman ti retournen, ti dir, OK, nou a donn sa discount akoz bokou dimoun pa ti pe arive peye. Wi. Me la sa menm kantite unit in monte par 40 sou prezan. Ki pou arive avek sa group dimoun ki ti deza pa pe kapab peye lo sa rate avan anons sa discount? Wi, nou'n vwar ki i annan, nou'n vwar ki gouvernman in met an plas en lazans pour pran an konsiderasyon sa bann dimoun ki pou ganny difikilte avek zot peyman pour elektrisite, delo e lezot keksoz ankor ki zot bezwen fer fas avek. Alor, sa i lafason ki i pou ganny regarde, si ou le. How lenient is PUC avek dimoun ki, avek tou sa bann ogmantasyon ki pe vini en sel kou an gran, ki mon pa konnen zot donn 15 zour pour pey bill or whatever, eski mon kapab dir mon pey en bout par morso, apre mon a regarde, mon a regarde, oubyen you gonna be very strict? Non, i pa kestyon strict, i kestyon fair. Nou bezwen, mon dakor, nou bezwen regard kote konsomater, zot bezwen letan pour zot reazir pour kapab pey en bill, e sa, zot annan 21 zour an se moman pour zot fer sa. E lo kote PUC, nou bezwen vwar osi ki PUC i annan depans, bokou depans. PUC in sibir bokou pert resaman akoz bann ogmantasyon ki'n annan dan fuel e ki nou pa'n pas ek konsomater. E nou osi nou bezwen pey nou bann bill, fuel, saler ki nou annan pour peye on time. Alor, i pa rezonnab ki nou ekspekte ki PUC pou kapab atann 5 mwan, 6 mwan pour li ganny son bann bill peye. Alor, ou devret ekspekte ki, alor, PUC i devret annan en posibilite pour li reazir, pour dir nou bezwen ganny peye o pli to posib, pour nou kapab nou osi satisfer nou bann lobligasyon ki nou annan. Me enn fwa ki en dimoun in desot sa premye 300 unit, pri unit adisyonnel i reste parey. Savedir, depi 300 unit ziska 400 unit, pri i reste 2 roupi 85 par unit. 400 unit ziska 500 unit, pri i reste 3 roupi 5 sou. E par lao 500 unit, pri i reste 3 roupi 55 en unit. Sa trwazyenm revizyon dan tarif elektrisite ki fer sa lannen, i osi aplik pour konsomater komersyal. Dan ka komersyal, tou konsomasyon ki ganny fer par konsomater komersyal ziska 1000 inite, i annan 40 sou par sak inite ki ganny mete konman ogmantasyon. E pour konsomasyon par lao 1000 inite, i annan 10 sou ki ganny mete lo sak inite konman ogmantasyon. Msye Morin i dir ki apartir mwan prosen, tarif elektrisite pou ganny revize tou le mwan.